Kenapa jadi begaya begitu sih? Salah, Bos. Lagi makan mie ya. Anaknya lucu ya? Bukan anak saya, anak bos saya. Oh. Kamu siapa? Kata bos saya pengunjung di sini. Kok anak kecil kok jalan sendiri? Mamanya mana? Ih, lucu deh kamu. Nenek saya yang satu lagi, Bos, yang tinggal di Bojong. Pokoknya tenang aja, Bos. Bos tenang aja, jangan khawatir. Saya ini udah dapetin mangsa baru, Bos. Waduh, bagus, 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 bagus. Sekarang udah saya taruh di markas. Saya tutupin sama kardus kayak kucing. Oke, ya, makasih. Siap, Bos. Laporan diterima ya, Bos ya. Siap. Sekarang kita ke markas. Habis dari situ baru kita ke kolam renang. Ngapain dulu ke markas dulu, Bos? Mengkenya kalau si Bobby ngomong dengerin. Yeah, Bos gimana gua mau denger orang bos yang nelpon, gua kagak denger lah. Iya ya. Iya. Si Bobby dapat mangsa baru. Sekarang diikat di markas. Makanya kita berangkat ke markas. Dapat duit, Bos. Asik. Yeah. Bos, mana Bos? Katanya anaknya di sini. Ah, Bobby bilang tadi ditutupin kardus. Kardus? Lah, jangan-jangan ini lagi. Ini kali nih. Buka, buka, buka. Lah. Pak. Udin? Iya, Pak. Lah, ampun, si Bobby buset dah, sembarangan banget ya. Kok lo kenal? Lah, Bos, ini ponakan gua, anaknya bibi gua. Waduh, kalau gitu lo tahu dong nomor telepon bibi lo. Lo tahu orang gue sering telepon-teleponan. Nah, kalau gitu sekarang juga lo telepon bibi lo, lo minta tebusan. Aduh, jangan dong, Bos. Masa bibi gue sendiri gue peras, nggak tega kali, Bos. Ah. Bobby, Bobby. 3 tahun ngikut gue kagak pernah ada hasilnya. Nyusahin mulu. Bos, bagi duit dong. Barang. Bakal ongkos, Bos. Bakal nganterin Udin balik nih. Tuh kan, yang ada repot doang. Ya elah, Bos. Kurang, Bos. Jauh, Bos. Ketondet, Bos. Tambahin apa? Nih. Makasih ya, Bos ya. Ayo, Udin balik. Mami? Ih, Papi ngapain di sini? Ganti baju mau berenang. Terus, Mami ngapain di sini? Ya sama, Mami juga ganti baju mau berenang. Terus yang jagain Raka siapa? Tenang aja, udah ada Mbak Suster yang jagain. Jangan, salah satu dari kita harus ada yang jagain. Mami deh. Ya Papi dong. Mami deh. Sweet deh. Yang kalah jagain Raka. Gimana? Ayo. Nah, menang. Berarti Papi jagain Raka. Udah Papi. Udah. Loh, kamu kok sendirian di sini? Mbak Susternya mana? Tuh, lagi berenang. Hei, Sus! Sus! Ya, Pak. Waduh, kamu malah enak-enakan berenang sendiri. Raka, kamu tinggal sendirian di sini. Gimana sih? Raka kan masih kecil. Ini kan kolam renang dewasa. Nanti kalau Raka tenggelam gimana? Kamu ngerti nggak sih? Wah, udah. Kamu cepet jagain Raka. Keluar, keluar. Sekarang lihat ya, target kita ya. Mumpung kagak dijagain emak bapaknya ya. Cuman dijagain babysitternya doang. Nah, sekarang lu Bob. Lu pura-pura jadi pengunjung deh, ya. Pakai pakaian berenang. Terus lu culik tuh anak. Sekarang. Siap, Bos. Oke. Bos, maaf nih, Bos. Saya kan nggak bisa berenang. Elah, timbang pakai baju berenang aja lu kagak bisa. Gimana sih? Lu tuh kagak berenang, cuma pakai baju berenang, pura-pura berenang, pura-pura mau berenang gitu. Yang penting nyuliknya. Iya. Lagi yang satu lagi lu jangan siap-siap begini. Kenapa? Kayak polisi nakutin lu. Makanya. Bener nih pura-pura? Iya. Oh, kalau pura-pura mah oke. Berangkat. Nak sayang. Kenapa jadi begaya begitu sih? Salah, Bos. Lagi makan mie ya. Anaknya lucu ya? Bukan anak saya, anak bos saya. Oh. Kamu siapa? Kata bos saya pengunjung di sini. Kok anak kecil kok jalan sendiri? Mamanya mana? Ih, lucu deh kamu. Boleh gendong ya? Mau dibawa kemana? Asal gendong-gendong aja. Ayo, ayo. Ayo. Satu, dua. Tadi tuh tas yang isinya sabun itu mana ya? Kalau nggak salah tadi di sini. 5, Itu. 6, Iya, ini mau bilas. 7, 8, 9, aman. Boleh ya digendong? Jangan. Boleh. Jangan. Boleh. Jangan. Boleh. Boleh. Mau ngapain? Bapak, saya mau benang. Mau benang. Enggak apa, enggak. Saya pengen benang. Dia nyempur lagi. Tolong! Tolong! Ini kan dia nggak bisa berenang, Bos. Ya makanya. Tolong! Aduh, kehilangan anak buah tuh deh nih kayaknya. Cepat! Ayo! Berat. Gimana rasanya, Mas? Sudah baik kan? Rasanya mau mati. Boleh saya memohon sesuatu? Mohon apa, Mas? Ambulan dong. Ambulan. Udah busuk. Lu kenapa di sini? Lu tadi di sono perasaan. Iya, Bos. Waduh, siapa yang gue lihat? Lu lihat tuh si Idan. Wah, jangan-jangan dia udah mati kali, Bos. Nafasnya kan pendek banget. Yuk kita samperin yuk, Bos. Mau ngapain lu? Ntar kita disangka temennya baru tahu lu. Kan kita emang temennya. Ya jangan sampai ketahuan kali, blekok. Ampun. Sekarang gini, lu lihat tuh. Kan ada 2 cewek lifeguard tuh. Lu ke sono, lu sekep salah satu. Ya? Lu ambil pakaiannya, lu nyamar jadi lifeguard. Nah, kalau udah jadi lifeguard, lu culik tuh anak. Tar dulu nih, Bos. Yang namanya lifeguard itu kan kerjanya nyelamatin orang nih, Bos. Masa gua nyulik orang, Bos? Kagak pantas lah. Ya elah, lu nyulik mah nyulik aja. Buruan. Siap, Bos. Jangan lebay lu. Elah sih, Bos, kagak pernah lihat Spiderman sih. Penjahat di film-film juga nggak begitu-begitu amat. Yang begitu lah, ntar ada anjing nih tomblok lo baru tahu. Ini jalan. Punya anak buah 2 kagak ada yang bener. Kalau bukan keponakan sendiri, udah gue pecat dari kapan tahu. Oke, ketemu di pos 1 ya. Iya nih, tadi ada yang ngajak tukeran. Bagus.